e 47 Fontisegno, Ced Pietroniro, 67 Chris Pietroniro. In attacco il capitano numero 5, 5 Marco Sanna, 8, 8 Ronny De Zanna, 19, 19 Oscar Miasca, 23, 23 Filippo Pompanin, 24, 24 Luca Barnabò, 28, 28 Tommaso Alverà, il numero 36 Andrea De Luca, 65, 65 Giovanni Toccoli, 67 Massimo Pietroniro, 79 Alberto Talamini, 89 Renato Talamini, con il 97 Giacomo Lacedelli, 97. L'allenatore della squadra, head coach, è Gabe Lavic. Gli starting six, i giocatori che iniziano la prima linea, the starting line-up for Hockey Club Eagles Asiago, il portiere, goalkeeper numero 1, number 1, Luigi Ghidoni, 21, 21 per Robert Joseph Calisti, 63, 63 per Steven Joseph Bellini, il numero 9, 9, Ryan Valentini, 37 è Lucas Gabriel Chiodo e il numero 71, 71, Nicolas Porco. The starting line-up for Sportivi Ghiaccio Cortina Afro, goalkeeper 46, Antti Karjalainen, numero 40, 40, Brandon Fortunato, 47, 47, Chad Pietroniro, 19, 19, Oscar Incalaiannisca, 23, 23, Filippo Pompanin e il 77, 77, Massimo Pietroniro. con l'assist del 19 Oscar Caraglianis, con l'assist del numero 77 Massimo Pietroniro, segna il numero 23 Filippo Bombani. giocatore del 71, Nicolas Porto. minuto al termine del primo tempo, 1 minute left in the first period. 19:37 del primo tempo, il giocatore numero 47 della Sportiva Certosina A procede sul tiro. 2 minuti di penalità per San Vito, 2 minutes penalty for San Vito. Cortina Alto al completo. Al 3:43 del secondo tempo, penalità 2 minuti per trattenuta al numero 95 del Hockey Club Migros Asiago, Leoberto Magnabosco. 2 minutes penalty for holding. Michelor Asiago al completo. Al 6:51 del secondo tempo, Hockey Club Michelor Asiago, assist 95 Magnabosco, assist numero 10 Alessandro Pacco, segna il numero 19 Filippo Rigon. Al 12:08 del secondo tempo, Hockey Club Migros Asiago, con l'assist del 21, segna il numero 71, Nicolas Tocco. 13:45, secondo tempo, Sportivi Ghiaccio Cortina Afago, assist 77 Massimo Pietroniro, assist 19 Oscar Caragiannis, il gol dell'89 Renato Talamini. 17:54, secondo tempo, Hockey Club Migros Asiago, assist numero 37 Lucas Chiodo, assist 71 Nicolas Corto, segna numero 9 Ryan Valentini. Un minuto al termine del secondo tempo, 1 minute left, the second period. American. Veneto Sportivi Ghiaccio Cortina Afro, assist del 47 Cesare Pietroniro, l'assist del 36 Andrea De Luca, il gol del 77 Massimo Pietroniro. 2 minuti al termine del terzo tempo, 2 minutes left in the third period. 18:43 del terzo tempo per la Sportivi Ghiaccio Cortina 4. L'assist è del 19, Oscar Cavalianisca, l'assist del 47, Ced Pietroniro, il gol del 77, Massimo Pietroniro. E al 31° secondo di gioco del tempo supplementare per la Sportivi Ghiaccio Cortina, Afro, con l'assist del numero 11 Jacob Karl Stöpflin, segna il capitano numero 5 Marco Sanna.